Þýskaland var fyrir leiki dagsins á toppi riðilsins með 12 stig og plus 5 í markatölu, en Ísland í öðru sæti með 10 stig og sama markamismun. Með íslenskum sigri í dag og hagstæðum úrslitum í leik Þýskalands og Austurríki skat Ísland enn náð efsta sætinu og verið þar með í efsta styrkleikaflokki þegar dregið verður í riðla fyrir EM í desember. Pólland hins vegar á leið í umspilum sæti á mótinu. Ísland vann 3-0 í fyrri viðureign liðanna á Kópavogsvelli í apríl. Þjálfarinn Þorsteinn Halldórsson gerði 4 breytingar á byrjunarliðinu frá því á föstudaginn og var Emilía Kjær Ásgeirsdóttir í byrjunarliði Íslands í fyrsta sinn. Fyrri hálfleikur var nokkuð fjörugur en eina markið kom á 32. mínútu. Sveindís setur þar góða pressu. Sveindís búin að vinna boltann. Hún ein hérna gegn Sinievits. Sveindís lítur að skora og gerir það. Sveindís Jane Jónsdóttir. Þetta var afgreiðsla með stæl. Og þetta reyndist markið sem skildi liðin að því ekkert var skorað í síðari hálfleik. Lokatölur 1-0 fyrir Ísland. Íslenska liði lýkur því leik í þessari undankeppni á bestan mögulegan máta með því að vinna Pólland og Þýskaland í síðustu tveimur leikjum liðsins í riðlinum. Sætið á EM 2025 tryggt og það verður fróðlegt að sjá hvað tekur við hjá íslenska liðinu. Framundan eru æfingaleikir og svo sömuleiðis leikir í þjóðadeildinni en við hittum leikmenn eftir leikin í Póllandi í kvöld og ræddum við þá auk þess að við heyrðum hljóðið í Þorsteini Halldórssyni þjálfara liðsins. Auðvitað gaman að vinna en mér fannst við geta gert aðeins betur. Sigur en ég meina við þurfum aðeins að skoða leik og hérna bæta sem þarf að bæta en já 6 stig og þessum glugga bara frábært. Hvernig að byrja inn á fyrir íslenska landslið? Bara mikill heiður, æðislegt, eitthvað sem maður dreymir bara síðan ég byrja að spila fótbolta en þetta bara æðislegt að fá þennan leik í dag. Ég varst bara varnarleikurinn góður í dag, heilt yfir og sóknarleikurinn svona við alveg opnuðu þar nokkur sinnum og hefðum alveg geta gert betur en hérna ég bara mjög ánægð með seinna hálfleikinn og mjög ánægð með raunverulega framlagið á liðinu og hvernig það klárar hann leik. Það alltaf sterkt að taka 1-0 sigur á útivelli. Það var svolítið skrítin orka inn á vellinum. Við vorum mjög þreyttar eftir síðasta leik og það sást held ég vel. Það var svolítið svona æfingaleiksbragur yfir þessu en ég bara mjög sátt.